mugambia no ko assistant chief mu musio sub location na ndibona no watu mu assistant chief mu mono sub location mbuatrete mugambi kasi ngubo uyero non leave annual leave asede yaye lera asimambia lero twanyore report na chiomba nchiro chia sibiro bumo na baskaria oringo aseke ndukia nyamboga lakini jitamanyiro manyene nabo tuagenda tuoichombe icho chale tuase police station twabeke report lakini tuacha kumanya ngo muntu oyo moyo mumenyo nyatieko nero chibete kuase sema chisemo chenyamira bakireta ase esene ya nyatieko nabo tuagenda tuchikumubwata lakini karamanya ngo mubwata turotama igonto genda kumuriya kirinde kachiombe chitwachibeka aso mutandao abanyene mbanya arago chimanya bachire bachitambuire na ende tuwarangiria basigari kuase police station ya Sengeranyamira ase case chia very reported bachire bayire suspect ya mutwanya rasiombe chiarenge barenga aso yama atikete chiombe ne chiombe chibachire nabanyene chiombe igo chungusi negendete no yota mankuri gwale naye tugosaba ng'abanya kenyoro baitu baritokora baba bango kumanyamba bamenyeta mona barabu naende nikibagokora egena nturanyare gutanga obuyibyo bwega bwetugo na buyibonde kurwase ebinyoro kusaso to okomenya buyibyo nyetonge kramba Njeri italiana ngongo kwalisiroli ayizi kontombe wa peli engombe yana nanye nyolire nabere buna yarenge ebwataramo mono emuhamu ebwateke wo mutu nero nanye nyolire nere ndorokiane katuta Nja Marieta ne rasta sindari kuke nyeroje ikobe musabu wa yako kwa Anthony Maruga engombe yana ya sire Jumatano Jumaine ku Jumatano itororoli ka ya miaka vile na juka ko tuajuka mama mbiza 11 tukanyarati twasite kwetanana tukajipoti report ya saba sigari na saba sabuchibu na abantu musabuchibu ngakere sasitanga ya rorekanire yange natiyo kongende ndolenga sinero nanyolire nero ni fresh yani nke mwe turururi myake na kire yasanga ndiamono na bagambi baito bonsi na basigari baito bonsi ni abantu be press ndiamono na tebya abantu ndiamono asumu asa Marieta nguru Kenneth Nsongo enda mo chairman ya community era mambi twanyari kwa tukachiamenkire kikachiro asomu kabeto kwa oringo twagenda na basigari twagenda kugichombe kitwachiumira chombe ibere umomuro yubete chomba arwete kurwa kemera lakini hata mumnyoka chibantu chikumnyoka ni gogenda nkunko murigitore nturamutia ngo murigitore na ntumanye samete ngakiamenyete onde bwensi ibere chombe ngombe nere tukachita asigete tieko abanyene baje police station iga barwe chombe chiabo ntunto timanga nabo ibiga nyatieko njarengo abo ibimbu ale kintu aitoka warusioro ngongorika ntore tutagete tomanyenga obuibu ikawiko mwiso nonde bwensi ugatoka bugotambe njira tole amatuka yenkwera ikontriko muamorembe biyamana sakontra abanyene banyore chombe chia tokire ibere nere yemo igachirega monyina atratoka tusa bonde bwensi ngombe ya ibire oche station iganya tieko ga engombe nero ochoyo tebe na kia korekana oye bwe ngombe yao nebwatire asante oya renge igoro marako tebe pake 5 Marieta ne grupo esta nyamboke John wande nyatieko kichichige kubo gekoro kunyambo tere nyatieko location nyamboga kichi mama na location wano igoro maragaba no kwa askari ati mwana gante no chombe chire mwae chombe chirende korakana ne chowe bichali nge kiande bene chali korakana ne chowe bichali alafu
chinse ekyo ngakera omugambi muchifu eno subchief ngamutebi onyara natebi bino yotogokora nere egasi tokobwatera nokorogori nani lakini nkarratiga ntebi muchief antebi nakingokora omuro aye agacha gatengo igure monto gete ochireta tiga tora confirm pako agatei pako muchief so mambia nabo kanagenda ororo bacha bandiki bateba monto yorete techombe tarachaga iga wano nanyora chombe ibere mebwate black na white nende nebwate white na black inse ya maguru gutira chombe chingi ya chira smart korona kana chikugire biya wano montare tata monto yo pero como Cristo agasiba so monto ondeno monto yo mba musaberete na arwarte agachaka leto orora agachisiba orora akagenda nachikugenda enyombe iyo na ikorora the goodness nali monto yikumba ikirora wana kenaika abana banyakona ngiri mugambi bachigonkwani namulire narana ali bochikolika sagu chinyomba liringo kwani abana nkoso abana tigaso enyomba immediate rero bakongekero kubataya gasi na tari yare iyo yandoro monto yuko chikosagu chinyomba monto inanyoro sapiro etirege sieri kere kweli ochire wano tamana mote morigi kiagara motamorigetie pakigentege ke banyore monto takora techombe chino motamanya ochombe sei no motamumanyeti morigi monto yo tama wano nate binando mo subchief yo ito Mr. Enoch na ndeno konte bitiango tomera abantu mosimo kwatera nomara techombe chikocha yatiekege tuo wano lenda abantu bachi babo Kena tuli na basikali babere babo coach bacha na botwaru chombe chinyambo katwachira kanyatieko babero finally chombe chi chanyo ndaba nyene bazo